In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso erue me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, cordem mei repelisti, o corde tristis in caelo, dum affligi me. Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsi me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et rutilant altare Dei, Deum aedificat iuventutem meam. Confitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare tristis est anima mea, et quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam ad hoc confitebor, illi salutari vultus mei et Deus meus. Gloria Patri, Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Deum qui aedificat iuventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beata Maria semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, quia peccavi nimiis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Amen. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Deus, ut conversos vivificabis nos. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Domine, exaudi orationem meam. Dominus vobiscum. Oremus. Offere nobis quaesumus, Domine, qui datis nostras sunt et sancta sanctorum oculis Mariae momentibus interrequitis nomen nostrum. Amen. Oramus te, Domine, per meritum sanctorum tuorum oculorum linguae ex. Domine sanctorum et indulgentias peccata mea. Amen. Effusum est in terra iecur meum super contritione filiae populi mei, cum deficeret parvulus et lactans in plateis oppidi. Laudate puri Dominum, laudate nomen Domini. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Effusum est in terra iecur meum super contritione filiae populi mei, cum deficeret parvulus et lactans in plateis oppidi. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Oremus. Deus misericordiarum Pater, per merita et intercessionem beati Hieronymi, quem orphanis adiutorem et patrem esse voluisti, concede ut spiritum adoptionis, quo filii tui nominamur et sumus, fideliter custodiamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti, Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus. Indulgentiam nobis quaesumus Domina beata Margarita, virgo et martyr, imploret, quae tibi grata semper exstitit et merito castitatis et tuae professione virtutis. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti, Deus, per omnia saecula saeculorum. Lectio Isaiae prophetae. Haec dicit Dominus: Frange esurienti pannum tuum et egenus, vagosque induc in domum tuam, cum videris nudum, operi eum et carnem tuam ne despexeris. Tunc erumpet quasi manilumina tuum, et sanitas tua citius orietur, et anteibit faciem tuam iustitia tua, et gloria Domini colliget te. Tunc invocabis et Dominus exaudiet, clamabis et dicet: Ecce, adsum. Si abstuleris de medio tui catenam et desieris extendere digitum et loqui quod non prodest. Quam effuderis esurientem animam tuam et animam afflictam repleveris, orietur in tenebris lux tua, et tenebrae tui erunt sicut meridies. Et requiem tibi dabit Dominus semper, et implebit splendoribus animam tuam, et ossa tua liberabit, et eris quasi hortus irriguus, et sicut fons aquarum, cuius non deficient aquae. Deriventur fontes tui foras, et in plateis aquas tuas divide. Iucundus homo qui miseretur et commodat, disponet sermones suos in iudicio, qui in aeternum non commovebitur. Alleluia, alleluia. Dispersit dedit pauperibus, iustitia eius manet in saeculum saeculi. Alleluia. Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. In illo tempore oblati sunt Iesu parvuli et manus eius imponeret et oraret. Discipuli autem increpabant eos. Iesus vero ait eis: Sinite parvulos et nolite eos prohibere ad me venire. Talium est innim regnum caelorum. Et cum imposuisset eis manus, abiit inde. Et ecce unus accedens ait illi: Magister bone, quid boni faciam ut habeam vitam aeternam? Qui dixit ei: Quid me interrogas de bono? Unus est bonus, Deus. Si autem vis ad vitam ingredi, serva mandata. Dicit illi: Quae? Iesus autem dixit: Non homicidium facias, non adulterabis, non facias furtum, non falsum testimonium dicias, honora patrem tuum et matrem tuam, et diliges proximum tuum sicut te ipsum. Dicit illi adolescens: Omnia haec custodivi a iuventute mea, quid adhuc mihi deest? Ait illi Iesus: Si vis perfectus esse, vade, vende quae habes, et da pauperibus, et habebis thesaurum in caelo, et veni, sequere me. Today is the feast of Saint Jerome Emiliani, and this evening's Mass is being offered for the repose of the soul of Marcel Boris, requested by Lisa Maicher. Dominus vobiscum. Oremus. Quando orabas cum lacrimis et sepeliebas mortuos et deliquebas prandium tuum et mortuos abscondebas per diem in domo tua et nocte sepeliebas eos, ego obtuli orationem tuam, Domino. Domine, dilexi quondam domus tuae locum habitationis gloriae tuae, ne perdas quem impiis, deus, animam meam, et cum vidis sanguinem vitam meam in corpore humanibus habitatus essem, dexter eorum repletus muneribus, ego autem innocentia mea ingressus sum. Redime me et miserere mei, quas magister dilectum ecclesiae sanctae dicat. Amen. Gloria Patri, Filio, Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, Orate, fratres, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem omnipotentem. Amen. Inclementissimum Deus, qui venere hominem consultabamus et Angela Hieronyma creare dignatus essem, da perpetuae ipse misericordia nostra paterna gravatis hanc supplicationibus nostris et orationibus tuis offeramus in Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum. Deum vivum et regnans cum Spiritu Sancto, Deus, in saecula saeculorum. Amen. Hostis tibi, Domine, beatae Margaritae Virginis martyris et dedicatus meritissimum Iesus, et ad perpetuum nobis tribuetur ipsum signum per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat cum unitate Spiritus Sancti, Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Sursum corda. Gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et iustum est oecomi et salutari nostri tibi semper et ubique gratias agere, Domine, Sancte Patri omnipotens, aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes et tremunt potestates. Caeli caerulumque virtutes ac beata seraphim socia exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces, ut inmiti iubeas, deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Et Domine, in circumstantiam quorum tibi fides coniunta est, velut uti ferunt salvation laudis possessus, omnibus Deo redemptione animam suam, quosque salutis Dei calamitatis sua tibi videbunt, communicantes in gratias infirmosque esse sacrificiis bonum geniticis Dei Iesu Christi serviam Filii Sancti Virginis sponsi, et viatorum Apostolicum Petri et Pauli, Andreae et Nicolae, Sancti Bartholomaei, Onesimus et Thaddei, Anacleti, Clementis, Sexti, Cornelii, Cypriani, Laurentii, Sorius et Olivus, Damiani, et Sanctorum tuum, quorum mementiis viribusque concepitus et leonibus obductus es, Christe Domine nostrum. Igitur oblationibus haereticis nostris, diesque nostris in tua pace disponas, ac ubi tamen donationis lectorum tuorum nobis regenerari per Christum Dominum nostrum. Amen. Quam oblationem terrae est omnibus quae sumus benedicta, adscripta, tantum rationem faciam misericors. Et sanguis fiat dilectissimi Filii tui Domini nostri Iesu Christi, qui Filii sanctus ac venerabilis manibus suis, et elevatus omnis in caelum, tibi gratias agens benedixit, fregit deditque discipulis suis dicens: Nobis quoque peccatoribus. Vivificas, benedicis et restas nobis. Per ipsum, et cum ipso, et in ipso, est tibi, Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria. Per omnia saecula saeculorum. Oremus. Praeceptis et salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Amen. Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti, Deus. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine Iesu Christe, Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Quid retribuam Domino? Pro omnibus. Quae retribuit mihi. Calicem salutaris Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad fidem aeternam. Indulgentiam, absolutiam et remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo, et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo, et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo, et sanabitur anima mea. Corpus Domini nostri Iesu Christi. Corpus Domini nostri Iesu Christi. Religio munda et immaculata apud Deum et Patrem haec est: visitare pupillos et viduas in tribulatione eorum, et immaculatum esse custodiri ab hoc saeculo. Dominus vobiscum. Oremus. Angelorum pane refecti te, Domine, suppliciter deprecamur, ut qui annuam beati Hieronymi confessores tui memoriam celebrare gaudemus, eiusdem etiam et exemplum imitemur et amplissimum in regno tuo praemium obtinere valeamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus. Divini muneris largitate satiati, quaesumus, Domine Deus noster, ut intercedente beata Margarita, virgine et martyri tua, in eius semper participatione vivamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Benedicamus Dominum. O sacrament most holy, O sacrament divine. O sacrament most holy, O sacrament divine. O sacrament most holy, O sacrament divine.